Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. À la 3e heure du jour, Seigneur Tout-Puissant, Dieu des apôtres du royal Saint-Esprit, faisons ta bonté qu'il ne s'éloigne pas de nous. Mère nouvelle et vive mon cœur, pose sur nous ton regard, et jette-nous de ta splendeur. Que ton esprit nous fasse louer ce qui est droit, et redresse ce qui dévisse. Mon peuple dispersé par le péché, car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour, et par ta résurrection as tout rempli de gloire. Avec le Père et le Saint-Esprit, nous t'élevons. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate en cris de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate en cris de joie. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate en cris de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate en cris de joie. Réjouissez-vous avec Jérusalem, cause qu'il est né. Tressaillez en elle, d'une éternelle joie. Voici ton roi qui vient, renouveler son peuple, et de chair et mal, le salut est venu. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate en cris de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate en cris de joie. La ville de notre force, c'est Sion, le rempart et l'avant mur, pour nous c'est le Sauveur. Pour les côtes, qu'elle est avec nous. C'est lui qui brisera le jour de notre servitude. Peuple de Sion, Jérusalem, éclate en cris de joie. Marche à la rencontre de ton Dieu, éclate en cris de joie. Psaume 118, strophe 21. J'espère le Seigneur, il a mis sur mes lèvres un chant nouveau. Viens Seigneur Jésus. J'espère le Seigneur, il a mis sur mes lèvres un chant nouveau. Viens Seigneur Jésus. Les princes me persécutent sans raison. Mon cœur redoute ta parole. Sois pour moi dans ta promesse. Quand ma trouver grand butin,
mensonge, je le hais, je l'exècre. Ta loi, je l'aime. Cette fois, chaque jour, je t'aime. Pour tes justes jugements. Grande paix pour ceux qui aiment ta loi. Pour eux, rien n'est scandale. J'attends ton salut, Seigneur. Tes ordres, je les suis. Mon âme observe ton témoignage. Je l'aime entièrement. J'observe tes préceptes, ton témoignage. Toutes mes voies sont devant toi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. J'espère le Seigneur, qui m'a mis semer un chant nouveau. Viens Seigneur Jésus. Psaume 120. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Lève les yeux vers les monts, d'où viendra mon secours? Le secours me vient du Seigneur, qui a fait terre et ciel. Il ne laisse broncher ton pied, qu'il ne dorme ton gardien. Non, il ne dort ni ne sommeille. Le gardien d'Israël. Le Seigneur est ton gardien, ton ombrage. Le Seigneur à ta droite. Le jour, le soleil ne te frappe, ni la lune dans la nuit. Le Seigneur te garde de tout mal. Il garde ton âme. Il te garde les morts de toi. Tes dons à jamais. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Psaume 122. Vers toi j'ai les yeux levés, qui te tiens au ciel. Et voici comme les yeux des esclaves, vers la main de leur maître. Comme les yeux d'une servante, vers la main de sa maîtresse. Ainsi nos yeux vers le Seigneur notre Dieu, tant qu'il nous prenne en pitié. Pitié pour nous, Seigneur, pitié pour nous. Trop de mépris nous rassasie. Notre âme est pas trop associée, les sarcasmes est satisfait.
Cantique d'Isaïe 41, seconde partie, page 284. Ne crains pas, Jacob, mon serviteur, Israël, chétif vermisseau. Moi, je viens à ton secours, oracle du Seigneur. Le Saint d'Israël est ton Rédempteur. Les miséreux et les pauvres cherchent de l'eau et rien. Leur langue est desséchée par la soif. Moi, le Seigneur, je les exaucerai. Dieu d'Israël, je ne les délaisserai pas. Sur des monts chauves, je ferai jaillir des fleuves, des sources au milieu des vallons. Je transformerai le désert en étang, la terre aride en fontaine. Dans le désert, je mettrai du cèdre, de l'acacia, du myrte et de l'olivier. Dans la steppe, je planterai du genévrier, du platane et du cyprès côte à côte. Pour qu'ils voient et qu'ils sachent, qu'ils observent et comprennent tous, que la main du Seigneur a fait cela, que le Saint d'Israël l'a créé. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, par son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit habite en cœur, pour les siècles des siècles. Amen. De Sœur Myriam, Seigneur, donne-nous la prière. Viens, Seigneur Jésus. Il n'est aucune prière qui ne dise « Viens, Seigneur Jésus ». Toutes, sans aucune exception, cherchent à toucher le bord du vêtement de Jésus. Toutes attendent de cette proximité l'anéantissement du mal, la fin de toute mort. Notre prière se change-t-elle en cri de joie qu'elle célèbre encore le ciel ouvert, la présence si désirable qu'elle est en nous une soif et une faim que rien ne peut apaiser. Lorsque le Seigneur créa les cieux et la terre, il sépara les eaux d'en haut des eaux d'en bas, et les sages d'Israël nous disent que les eaux d'en bas pleurent parce qu'elles veulent rejoindre les eaux d'en haut. Nostalgie de Dieu, désir d'union et de face à face sont le cœur de tout appel, de tout soupir, de toute espérance. Si la plus terrestre de mes prières est lourde de ce désir, à combien plus forte raison pouvons-nous et devons-nous emplir ce temps de la prière des prières? Dernière parole de l'Apocalypse, Maranatha, viens Seigneur Jésus. Que l'homme assoiffé s'approche, que l'homme de désir reçoive l'eau de la vie gratuitement. Ici, le futur est anticipé. L'œil de ceux qui espèrent s'use à attendre, mais l'aujourd'hui, le maintenant, sont baignés d'une clarté à nul autre semblable. Tout ici-bas est ouvrage, labeur, patience, jeu d'ombre et de lumière. Tout est passage pascal, promontoire vers le dernier des seuils. Viens, Seigneur Jésus.
joie qui te vient de Dieu. Alléluia. Voici que l'hiver est passé, la saison des pluies est finie. Lecture du Cantique des Cantiques. Voici mon bien-aimé qui vient. Il escalade les montagnes, il franchit les collines, il accourt comme la gazelle, comme le petit d'une biche. Le voici qui se tient derrière notre mur. Il regarde par la fenêtre, il guette à travers le treillage. Mon bien-aimé a parlé, il m'a dit « Lève-toi, mon ami, viens, ma toute belle, car voici que l'hiver est passé. La saison des pluies est finie, elle s'en est allée. Dans la campagne, les fleurs apparaissent. Le temps des chansons arrive, le roucoulement de la tourterelle se fait entendre dans nos campagnes. Le figuier forme ses premiers fruits, la vigne en fleurs exhale son parfum. Lève-toi, mon ami, viens, ma toute belle, ma colombe blottie dans le rocher caché dans la falaise. Montre-moi ton visage, fais-moi entendre ta voix, car ta voix est douce et ton visage est beau. Gloire à toi, Seigneur, louange à toi. Louange à toi, Seigneur, louange à toi. Le livre du Cantique des Cantiques est un des plus attachants et des plus mystérieux de la Bible. À première lecture, tout semble clair. On est en présence d'une suite de poèmes qui chantent, comme autant de cantiques, l'amour passionné, mais finalement fort raisonnable, d'un bien-aimé et d'une bien-aimée, de deux amants qui se cherchent et se trouvent sans pouvoir demeurer ensemble, se rejoignent et se perdent encore, autant poussés par le désir d'une rencontre durable, que freinés et comme empêchés par l'impossibilité de pouvoir la réaliser. Et tout finit après l'affirmation que l'amour est plus fort que la mort, par cette ultime parole de la bien-aimée, apparemment résignée, en fait folle d'espérance. Fuis, mon bien-aimé, sois semblable à une gazelle, à un jeune faon sur les montagnes embaumées. Le plus étonnant, frères et sœurs, est que le livre du Cantique des Cantiques ne cite quasiment aucun nom, sinon celui de la Sulamite, qui signifie la pacifiée, comme en référence à venir à un futur roi de paix. Ce livre ne se situe par rapport à aucune époque précise, aucun événement marquant de l'histoire du salut. Il est hors du temps, car il vise la plénitude des temps, et ne peut se confiner dans aucun espace géographique, car on sent bien qu'il s'adresse à ce qui appartient au plus profond des cœurs et à la terre de demain. En somme, une amante impatiente poussée par un brûlant désir du face-à-face avec le bien-aimé tant attendu, et un amant, emporté par le même amour, mais qui manifestement
paisiblement, attend son jour et l'heure venue. On ne peut que s'interroger. Cet amant ne serait-il pas en finale maître du temps, des lieux et de l'histoire, d'une histoire qui ne saurait être que l'histoire du salut courant vers son terme? On comprend pourquoi l'Église n'a pas hésité, en ce jour où elle évoque comme un avant-Noël la visitation de Marie, portant en son sein le Sauveur du monde, en présence d'Élisabeth, portant en elle le précurseur tressaillant d'allégresse. Pourquoi l'Église donc reprend en ce jour ce passage du Cantique des Cantiques? Voici mon bien-aimé qui vient, il escalade les montagnes, il franchit les collines, il accourt comme la gazelle, semblable à un jeune faon. L'évangile de Luc ne fait qu'en reprendre le décalque, en nous montrant Marie partant en hâte vers le haut pays de la terre de Juda, où la venue du Messie est tant attendue. Et ce face à face si marquant, si réjouissant entre le premier et le Nouveau Testament. Comme on entend soudain avec une oreille neuve, tout éveillée, ce cri de joie écho d'une attente séculaire, du peuple de la promesse, à qui le Seigneur par ses prophètes a déjà donné le nom d'épouse, tant il est vrai qu'il est le Dieu ami des hommes. Lève-toi, mon ami, viens, ma toute belle, car voici, l'hiver est passé. La description qui suit est celle du printemps, symbole du salut, et de la vie nouvelle qui va être portée à la terre. Dans la campagne, les fleurs apparaissent, le temps des chansons arrive, le roucoulement de la tourterelle se fait entendre dans nos campagnes. Le figuier forme ses premiers fruits, la vigne en fleurs exhale son parfum. Lève-toi, mon ami, viens, ma toute belle, ma colombe blottie au creux du rocher. Pour annoncer la venue du Sauveur, Verbe fait chair, lumière née de la lumière, à l'heure où Zacharie restait muet, où Jean-Baptiste dans le sein de sa mère était encore sans voix, en attendant que Marie fasse exulter son Magnificat, il ne fallait rien moins que donner à notre terre l'écho toujours vibrant de la bien-aimée du cantique. Avec l'Église qui nous y invite en ce jour, bien-aimés enfin désignés, faisons monter, nous aussi, nos chants d'action de grâce, à l'adresse de celui qui était, qui demeure et qui vient. C'est très bientôt Noël. Et avec sainte Élisabeth, du fond du cœur, redisons à Marie, la Vierge Mère du Sauveur, bienheureuse celle qui a cru à l'accomplissement des paroles qui lui furent dites de la part du Seigneur.
Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Père, avec ton Église qu'il a fondée, nous redisons à ton Fils Jésus, viens, Sauveur du monde. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Tu n'as pas supporté, Seigneur, que l'homme soit abandonné à la mort, mais tu as voulu le racheter en lui envoyant ton Fils unique. Accorde-nous, t'en prions, à ceux qui s'inclineront devant l'enfant de Bethléem, de communier à la vie d'un tel Rédempteur. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant, et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et le fruit de ton sein est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré
En ce jour, la Vierge se prépare.